Isihon ta ang sitwasyon ngunya dyan sa Albay Astrodome. Standby mo na tabi kumparing Jomar ta inuton ta si Ands sa mga kakaulay ta bising maray siyon ta ikatulong aldaw na ngunyan kan massive rollout kan vaccination man kan Provincial Government of Albay. Si Ands kasabay si Sir Ryan na Altavano. Ands, maray Yes, na aga. maray na aga po sa tiyo, maray na aga sa mga parantapa. Yung pinarili sa Albay Astrodome, sa nagpaparagos na vaccination program kan gobyerno provincial. Hindi ka napalo yun, kay batangon niya si Sir Ryan Altavano kan BHO, sa mga enkargado digdi sa programa ngayon. Sir Ryan, maray na aga, sa ibang linya po si Sir Pio Fernandez. Hello, Diyos, maray na aldaw po. Papatiyo asin sa tatuya pong mga naghihinan nyo sa DZGB. Opo, Sir Ryan, thank you so much sa oras. Good morning. Sir Ryan, Good morning po. pang tulong aldaw ta na tabi, rough estimate po, pira na so inabot, more or less, so nabakunahan, over? So nabakunahan po sa ngunya na aldaw po. So nakalis na aldaw, including sa mga na target na po tabi? Actually, so pinaka first day po kaining bakuna activity po dito sa Astrodome kang Friday, nagkaigwa po kita si 1,205 na vaccinated albayanos. Nung second day po, nagkaigwa kita si 1,665. Yun, oho. Di, poco mas o menos 3,000 na tabi sa Ryan. Ano po? Yes po. O ang target na ngunyan tabi, sir, sa aldaw na ini, pira po? Ang pagka-target may po ngunyan na maserbihan ta po tulampas kang na kung anong naabot ta po kang Sabado. Sa kung mahihiling po siguro tabi nindo sa ngunyan, dakol talaga ang mga albayanos na gustong magpabaksin. Ay, Kaya opo. araw ka ini ang entusiasmo kang lambang albayano na mas tingani po mainit, nagtataga po na magpila digdi by time. Opo. Yung nga ni itabi, Sir Ryan, susamuyang kamautan dyan na kaya pinadarahan mi na dyan yung tao mismo niya ko. Gabuta dyan si Sir Ryan tang makatabang kita sa publiko ta gulpinaan nagkaka-interest. Paano po ang sistema tanganing da kita dyan mag-overcrowd, masunod ta sa protocol tabi, Sir Ryan? Opo. Actually po, igwa na kaya kami kay mga pre-listed na mga light agencies and yung mga walk-ins kang Saturday na ina-accommodate, na siya po ang priority sa ngunyan. Kaso mo nga ni, igwa din talaga ng ibang tao na nagpupumirit pa din na masaga kang pagpila, dawa kaso bago pa sindang aga digdi, tangani sana na mabaksinan. So, hihiling-hilingon taman po ang sitwasyon, ang sa tuya po mga health workers, medyo tawo man po, tinda medyo napapagal din. Pero kung kayo makasaya mi pa po na maakomodar, i-akomodar mi. Pero sa ngunyan po, nagkaigwa na kami ng cut-off para duman sa mga nag-walk-ins ngunyan, na nauna po kami ng format, tanganing sinda naman po ang i-prioritize sa aga. Iyan, oho. Iyon susamuyang katuyan tabi, Sir Ryan, by word of mouth and through internet, through radio, sige nang lakop ka ini, and ika na po mismo nagtarabaga na naghalangkaw na interest na magpabaksin ang mga tao, makwanta sindang maray, masalan santa, and magkaigo kita dyan su controlled crowd tabi sa Ryan. Opo. Oho, okay. So, ngunyan tabi, so mga nag-walk-in dyan, na day maakomodar, no arin sida maakomodar tabi sa Ryan? Actually po, nag-alat na kami ng walk-in for tomorrow na mga nasa 300 lang ang ma-accommodate mi sa aga kasi guwaman po ni mga iba pang mga nakaschedule. Opo. So kay po mi din po i-limit, so capacity kang Astrodome, tapos so capacity man po na kaya gibuon ka sa tuyang mga health workers. So hanggang duman lang po muna ang limit. So kung halimbawa igwa pa ni matatadang bakuna, kasi po duman sa 10,000 na tinaos sa tuyang bakuna, may schedule po gilayon kami pwedeng Wednesday. Sa ngunyan po wala pang pinal na schedule kung arin man po ang sunod sa aga. Iyo po. So mga nakakadangog nyan tabi sa Ryan, buda sumauusipan na iguning bakuna dyan sa Astrodome na daay man duman na pre-list tabi sa mga ayon sa gobyerno na gustong magpasiring dyan, what would be your favorable advice tabi sa Ryan? Siguro po, kung ako po ang nahapoton, sa tuya pong babasihan kung sila nga nakapag-pre-reg, siguro pwede man po sila magpasar sa Astrodome pero dyan na pong hapon. Sir Ryan? Hello, Sir Ryan? Yes po. Opo, medyo naputol po kita. Iyon na po ito so importanteng i-abiso ta po. So mga nakakadangog ko niyan, so mauusipan na igonin mga nagpapa-injection pa lang dyan. Anong maging pasistema? Anong dapat gibon tabi ninda?
Okay, so sabi ko nga po kanina, so kung halimbawa may kamautan po na magpabaksin, pero hindi na po ma-accommodate mo yan, so ang gigibuon mo po dyan na hapon makaag po kami ng sarong linya, no, na may ma-accommodar po sa ilatangan ng ilista sinda, hindi schedule po sinda kung noari naman pong vaccination day, nagigibuon po digdi sa Astrodome. Basta lang po ang tatandaan, dapat po pasok kita naman sa priority category, set po kang national government, which is category A1, yung mga frontliners po category A2 sa mga senior citizens, and category A3, ito pong mga below 60 years old po na igwaning mga comorbidity. Ito po may mga nagkakamaratian, hypertensive, diabetes, and cancer, o kung ano pa man pong manamamatian nila. Iyan, opo. Very clear, Sir Ryan. Nga ning makatabang kita ning marhay sa siring na bagay ta. Siyempre, kung ikaw nakadangog kayo ni, halang kaunaan, teres magpakuan, bakuna ba, magruso dyan. So, ikwantanin marhay na iyan, i-control ng marhay tabi, Sir Ryan. Opo. Basta po, kung halimbawa po, igwasin na ng comorbidity, magpresentar lang po sinda kang recent na reseta po sa inda, tanganing mapatunay po na sinda ikong namamati. Kasi yun po ang pasok naman sa priorities ta. Opo. And ano po ni Sir Ryan, province-wide, maski taga-saing ka mo, basta nagdigdi ka mo sa Albay, over? Dahil man po kami kipig-pipili kung sisay po ang tao na nagpapahiling sa muwi ng kamautan na mabaksinan po, basta pasok po naman sa priorities ta. Mabaksinan po iyan. Ayun. Sige, salamat tabing maray, Sir Ryan. Ayun, nakataning mo, pa-injeksyonan mo na ang tagrabe ng kamatian kan gulpi ng pagkamuot. Dahil pa injeksyonan. Dahil pa man ini-qualify naman sa sa priorities ta. Sige po, thank you so much. Salamat, sa Indo. Salamat. Sige. Yan na, Sir Pio, si Sir Ryan Altavano, sa mga encargado sa vaccination program. Panoon sa maglaog dito sa... May eleksyon ka na! Masusunod. May temperature check digdi, Sir Pio. Pag naglaog ka digdi, maiiling mo na mismo sa mga nakalinyada sa vaccination. Yan, digdi. Haros nagsusunod naman mo sa social distancing with mga members ng PNP and ang Albay PHO para talagang ligtas man sa COVID ang mga makabakuna digdi sa Albay Astrodome. Iyo bagaan sta kaya nagpasiring na kita dyan, madangog na mismo kan tawo, gulpi na nagkaka-interest, impig ko kwanta, so crowd, na makwansin danin, sigo ng procedure, and naipasabot na sumapasiring dyan, itong suna sa prioridad na naonambitan ni Sir Ryan. Yes, tama. Okay. Udaan sa rulo man nakarayan, dahil sina nagpipili. Yes, kung sisay ang interesado, kung sila ang qualified. Na-qualified, maski taga-sain. Sa iyo sabi, dahil nagpipili. Kaso bago, suhapot ko, categorically, specifically niya ko, maski taga-sain, basta taga-Albay. Sabi ni Sir Ryan, dahil nagpipili. Kaya maski taga-Kamsur ka, Kamnorte, pasok ka doon, sige, tira. Pwede ba ka? Sige. So yan, Sir Pio, ang nangyayari di sa Albay Astrodome kay Bahan si Sir Ryan Altavano at si miyembro kay PHO with Boy sa Mobile and Galero. Salamat tabi, Ans. Ay, istorya dyan sa luwas. Ano po, si Ans na Galero.